Суорун Омоллоон Сордоох суха кэпсээн Саас буолан от-мас тэтэрэ симэнэн чэлгийэн турда. Көмүс күөмэйдээх күндү ырыаһыт чыычаахтар өндөл күөх халлаан көҥүл күүлэйигэр күөрэйэ көтө күүгээн бөҕөнү түһэрдилэр. Туох барыта тилиннэ, үөрдэ. Ийэ сир кэскиллээх чээл сирэм ньуура тубуста, дьэрэкээн таҥалай дьүһүнэ кэйдэ. Бурдук ыһыыта буолла. Хаампый оҕонньор уолунуун алаастарын үрдүнээҕи сомуоктарын тартара күөрэҥнэһэн тиийэн кэллилэр. Оҕонньор былыргы дуомунан уот оттон сыт таһаарда уонна илин диэки хайыһан туран бэргэһэтин устан баран ботугуруу-ботугуруу кириэстэнэн сапсынна. Онтон дьэ сирдэрин тартара киирдилэр. Аҕыйахтык хаамтараат сухалара ылымына. «Тукаам, бэйи тохтоо эрэ» диэтэ оҕонньор. Сэргэ маһын хараҕатыттан көҕүрэтэн баран оҕонньор таптаҕын буолуо диэбиттии аа дуо сыыҥтаан бар гыннарда уонна чэ хаамтар диэтэ. Утаакы буолбата, аҕыйахтык хардыылаат эмиэ «Тукы, бээ эрэ тохтот, сухабыт хайдах эрэ тыҥырахтыыр ээ» диэтэ. Оҕонньор торбос үтүлүгүн илиитигэр ыаҕастыы ыйаан баран буугунуу-буугунуу токоотун кэлэн кэлин биттэҕэр уларытан баайан аадаҥнаата, бүтэрэн баран холкутук «Чэ бар» диэн буолла. Суха сылдьыбыта аата эрэ биллэр-биллибэт гына тырыымпайдатан тахсан эргитэн бааһынайдыы хаамтаран иһэннэр эмиэ саҥа иһилиннэ: «Бэйи нохоо, тохтот, тохтот, ытаһа маспыт түспүт». Онтон ытаһа мастарын булан уктаннар, иһирдьэ-таһырдьа дьоодьоҥнотон баран истилэр, сухо аанньа ылбата, аппа сиргэ букатын таах барда. Оҕонньор сүүһүн быччыһыннара тутта-тутта күүһэ баарынан баттыы истэ. Эмиэ утаакы буолбата: «Бэйи тохтот, Быһыыта сыыһа ытырда, диэтэ оҕонньор. Сыыстарын ыраастанан эмиэ бардылар. Иккис эргийиилэрэ буолла, уол оҕуһун тосту эргитэн алтахтатан эрдэҕинэ, «Нохоо, тохтоо эрэ!» диэн хаһыы тоҕо барда. Аны токообут сыҥааҕа тулунна, «Бар, сүгэни аҕал!» Сүгэ аҕаланнар оҥорбута буолан баран эмиэ айаннаатылар. Саҥардыы хоҥнон эрдэхтэринэ, «Киллэр, киллэр!» диэн оҕонньор дьохсооттоото. Онуоха уол «Оттон оҕуһум сөпкө иһэр ээ» диэтэ. «Бэйи-бэйи тохтот, тохтот!» оҕонньор тиритэ-хорута быһыытыйда, баттаҕын саҕатыттан көлөһүнэ саккыраан түстэ: «Ыраах баайан кэбиспиппит, төһөнү эмэ ардайдыы сылдьар» дии-дии эһитэ тарпыт курдук туттан-хаптан, ыга-ыгатык тардыалыы-тардыалыы уларытан баайда уонна бэргэһэтин түһэн эрдэҕинэ өрүһүйбүт курдук түргэнник торбос үтүлүгүнэн өрө аста. «Чэ бар» бардылар. «Киллэр, Таһаар, таһаар, тууй, ийээ, көрөн хаамтар, мин эйиҥ ардайдатыма диибин ээ, хайа үөдэн сырыыта табыллыбата доҕоор, туой тыҥырахтаан быһа сытыйар буоллаҕа, бээр ыл, тохтоо, диэн оҕонньор сухатын суолун таарыйбахтаан ыраастаан кэннинэн состо. Оҕустара кэннинэн барбакка биир айдаан турда, сирэйгэ биэр. Биир былырыыҥҥы ардай быһыылаах үрдүк соҕус мөҥүрүөн сир кэлбитигэр суха дириҥник ылла, оҕонньор өссө дириҥник ыллын диэбит курдук туох баар күүһүнэн баттаан истэ. Кыһыы-аба ыраатта, мэктиэтигэр сыыҥа субуруйан түспүтүн билбэтэ. Онтон били томтор эмискэ бүтэрин кытта суха босхо баран тумсуттан иҥнэн өрө тэптэ да оҕонньору ырыых төбөтүн оройунан эһэн кэбистэ. Чэ, бэрт да сордоҕоор, көр, сүнньүбүн быһа түһэ сыстым дии, хатана сэбэ туох үөдэн буолан хаалла. Урут оттон бастыҥ сэппит аатырар этэ дии. Бу күһүн өрөһөөк уларса сылдьан сырыытын уларытан кээспит эбит буоллаҕа. Ити тухары киһи киэнин аанньахтыбаттар. Бу маннааҕы ытаһата эмиэ түспүт эбит дии, быһыыта. Бар нохоо ыл, ол маһы аҕал. Бу маһы дуо? Хараҕыҥ тэстээри эн көрдөххүнэ ити мас дуо? Мутук буолбат дуо? Ону аҕал диибин эбээт дии-дии сүрүн мас аллараа өттүгэр ытаһа оҥорон буугунаста. Уоһун элээмэтэ тэллэллибит, көхсүн туома болдьоллубут. Оҕустара буоллаҕына алаас уҥуор сүөһүлэрэ одуулуу турда. Оттон уол ити туйаарарга киһи буорунан быраҕан тириэрдиэ дуо дии саныы турдаҕына, чэ бар диэн саҥа иһилиннэ. Суха сырыыта арыый табылынна, оҕонньор эмиэ аа-дьуо сыыҥтыыр, холкутук унаарытан «һый, һый» диир буолла. Бу ыккардыгар үһүс эргийиилэригэр сухалара эмиэ тыҥырахтаан, өрүтэ тэбиэлээн икки ойоҕоһунан оонньоон киирэн барда. «Бэйи, тохтот, бу сэппит эмиэ иһигэр киллэрдэ» диэтэ Хаампый. Били саҥа оҥорбут ытаһалара түһэн хаалбыт эбит, ону эмиэ кыыһырса-кыыһырса көрдөөн көрдүлэр да булбатылар. Онтон сылтаан чэйдии таҕыстылар. Оҕонньор чэйэ оргуйуор диэри ытаһатын оҥорон баран сухатын тимирин ыраастаан көрөн туран «Хайа бу сээбэспит букатын босхо барбыт эбит дии» диэн соһуйда. Ытаһалаатахха сатаныыһык диэн баран хооһолдьуйан тиийэн төҥүргэстэн мас хайа охсон аҕалан ытаһалаата. Кытаанахтык киирдэр үчүгэй этэ дии-дии маҕайа-маҕайа саайан дардырҕата туран көрдөҕүнэ, сухатын этэрбэһэ холбойон таҕыста. «Бай! Хайа аны холбойон таҕыста дии, диэтэ оҕонньор уонна буугунуу-буугунуу таһатын быһан сухатын оннун үүтүн устун олордон кэбиһэн баран отуутугар тиийдэ. Бу ас оргуйбут буоллар таһаар эрэ, уол уоттан чаанньыгын таһаарда, чэйдээн бүттүлэр, эмиэ киирэн хаамтаран хаахынатан бардылар. Дөрүн-дөрүн «һый-һый» диэн хаһыытыы-хаһыытыы оҕонньор баттаан титирэстэһэ истэ. Тахсаннар эргийдилэр, уол сатаан сиэппэтэ. «Киллэр» диэтэ оҕонньор. Онтон наһаа баран хааланнар «Таһаар, таһаар!» диэн хаһыы буола түспүтүгэр уол «Эмиэ да таһаар диигин, эмиэ да киллэр диигин» диэтэ оҕонньор диэтэ. Онуоха оҕонньор сатаан сиэппэт буола-буола өссө этиһээри гынаҕын дуо, баранаак диэн баран оҕуһун эмискэ кымньыылаан кус гыннарда да сүүрэр быата быһа ыстанна, уол төкүнүйэ түстэ. Оҕус босхо барда, дьэ айдаан, бардьыгынаһыы-таһыы бөҕө турда. Онтон эргийэн кэлэн бараннар оҕонньор бу сырыыга арыылыахпыт, бу өттүнэн эргий, ол төҥүргэһи аттынан, Ол суоруулаах тиити көрдө-көрбүтүнэн бар диэн ыйда. Аҕыйахтык хаамтараат сонуок бүүрүгэр тиийэн «Нохоо, тохтот, тохтот, аны бу сэппит тобулу киирэн барда» дии-дии оҕонньор сухатын түөрүтэ баттыалаата. Һук, хайа аны хаптаһыммыт босхо тиийэн кэллэ. Чэ ити курдук быата быстыбыт. Дьэ үчүгэй да өлүүтэ доҕор. Бүгүн сатаан үлэлээбэт дьон буоллубут. Туох да буоссалааҕы олоппотубут. Мантыкабытын аны туохпутунан баайарбытый, бэйи хата этэрбэһим быалаах эбит ээ диэн онуоха үөрбүт курдук дабдас гына түһэн тииһинэн түһэ-түһэ баайда, бүтэрэн хоҥуннулар. Бэрт кылгас сири бардылар да били төҥүргэс аттыгар тиийэн оҕонньор «Тохтот, тохтот!» диэн улаханнык хаһыытаата, сухатын тардыалыы-тардыалыы төлүтэ баттыалаата. Уол тохтоото, оҕус хаһыыттан куттанан тохтообото, умса дьулуруйда. Инньэ гынарын кытта Тыас тыаһа хачыгыр гына түстэ да, суха буортан мүччү ыстанан тиийэн кэллэ. Онуоха оҕонньор өрүһүспүт курдук хап-сабар олордо охсон, иккитэ-үстэ баттыалаан баран өйдөөн көрөн, «Бай, сухабыт тимирэ хаалбыт дии, тууй-сиэ дьаат, дьэ букатын үрэлиннэ, үчүгэй да хара сордоох сэп буолар эбит» дии-дии ыадар-ыадар хааман тиийэн көөртө, сухатын тимирэ туура баран иҥнибит сиригэр туһунан сытар эбит. Хаампый оҕонньор маннык сордоох сэбинэн үлэлээн, үрүҥ-хара көлөһүнүн үйэтин тухары үгүһү тохпута. 1927 сыл.